Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Sibengketi ka me pekan doanta berngi si peteluken. I bas pekan doanta enda iajuk kita kerina gelah ertoto guna perpulungenta. Sebab tek kita maka pertoton banci mbabai perpulungen reh ersadana i bas ndahiken dahin si enggo iampeken Dibata man bana, janah gegeh pertoton pe banci mbabai perpulungen tetap setia i bas ndalani pendilo si enggo ialokenna i bas Dibata nari. Marilah sipersada ukurta radu ras kita ertoto man Dibata arah paksa tenengta, paksa teneng si benaken. Mari dage siendesken dirinta man Dibata alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 244, siendeken kari ayat 1, siulihi kari seh telu kali. I bas gelar Dibata Bapa si mada kerina si nasa lit, i bas gelar Yesus Kristus si jadi ulu pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia jadi penampat i bas pertoton. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Yesus Kristus ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Rembang reh ku je kap kapal, e maka nina man juna, "Kuga maka kam tunduh saja? Kekeken, ertotolah man Dibatandu. Mbera-mbera iperdiatekenNa kita, maka ola kita bene." Erpalasken Juna 1 ayat 6. Kekelengen Tuhan, enggo sibegi kata Dibata si ningetken pusuh kalak si ertoto harus bersih i lebe-lebe Dibata. E maka mari siendesken dirinta alu ngendeken. Dibata kap ulu pertoton kalak si erkiniteken. IbegikenNa pertoton kalak si erlebuh man baNa, dingen ijabapNa kalak si ertoto mindo penampat man baNa. Pujilah Tuhan arah pertotonndu. ItuduhkenNa keleng ateNa man kalak si erlebuh arah pertoton. Pertoton e me palas kinirsadan perpulungen. Sebab kuasa Dibata si erdahin i bas perpulungen e. Biak erbana-bana, megati kal mahansa kegeluhen perpulungen lanai erdiate sapih-sapih ia. Seh maka kinirsadan perpulungen pe lanai terpalasken pertoton. Kekelengen Tuhan, marilah siakuken tole kelepakenta man Dibata arah pertoton i bas pusuhta sekalak-sekalak. Turang ras senina, si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Alu pusuh si getem dingen dem pengakun dosa, marilah siendesken dirinta man Tuhan i bas kerina kelepakenta, alu ngendeken i bas Kitab Ende-endenta nomor 462, siendeken kari ayat 1, siulihi kari seh dua kali. Yesus Tuhanku, penalemenku, la lit gegehku, sampatilah aku. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Yesus Tuhanku, penalemenku, aru ateku kuendesken man bandu. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Yesus Tuhanku, penalemenku, la lit gegehku, sampatilah aku. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Sampat aku, Maka Dibata ulu pengarapen manusia. Dibata erkeleng ate kap man kalak si erkadiola nandangi Ia, salah ras lepakna. Nina Dibata erpalasken Masmur 91 ayat 14 seh 15, "Kalak si engkelengi Aku, Kukelengi kap. Dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali kap ia. Adi erlebuh ia man bangKu, Kualoi me ia. Tupung ia i bas kiniseran, Aku kap ras ia. Aku kap si mulahi ia dingen si mpermuliakenca." Tuhu-tuhu malem kal ateta, sebab Dibata kap ulu pengarapen kalak si erkiniteken. E maka mari dage sipuji Dibata alu ngendeken i bas Kitab Ende-endenta nomor 360 ayat 1, siendeken kari telu kali. Shalom, mejuah-juah man banta kerina nawani perpulungen Tuhan. Sope sidengkeh kata Dibata, mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, puji ikataken kami man bandu, Tuhan. I bas paksa enda, ergejap denga nandangi kami, kuga keleng ate Tuhan. Ijaga, ilindungi Tuhan kami i bas kegeluhen kami. Janah genduari ngate kami ndengkeh sada bagian kata Tuhan, Kam dage si masu-masu kami, gelah banci kari iangkai kami kerna kata Tuhan, janah banci ka pe idalanken kami i bas kegeluhen kami. Terpuji dingen termulialah gelarNdu, o Tuhan. Amin. Kekelengen Tuhan, mari sioge kata Dibata i bas Epesus bindu 1 ayat 15 seh ayat 23. Bagenda kata Dibata. Pertoton Paulus. Erkiteken si e, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Jesus, dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata. La aku erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna kam. La aku lupa notoken kam. Kupindoken man Dibata Tuhanta Jesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberekenNa man bandu kesah kepentaren, dingen ipetangkasNa diriNa man bandu gelah itandaindu Ia. Kupindo man Dibata gelah italangina pusuh peratenndu, gelah terang pengakanndu. Alu bage, banci ietehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam. Bage pe gelah ietehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa. Ras gelah ietehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin, si pakena asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulNa Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjang. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangna asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangna asa kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah. Janah pangkatna ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa si reh pagin. Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapak nange Kristus, janah ibereken Dibata Ia man perpulungen jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si ngkuhi Ia, janah Kristus me si ngkuhi kerina si nasa lit subuk i japa pe. Amin. Kekelengen Tuhan, i bas paksa enda, topik perenungenta emkap pertoton Paulus. Sangat indah bagaimana Paulus menuliskan surat penggembalaannya nandangi jemaat i Efesus. Kekelengen Tuhan, paksa si e Paulus lit i penjara, tapi la tertahanna keleng atena. Situhuna ia banci saja sibuk memikirkan, "Ih, aku pe susah, aku pe bagenda terpenjara," tapi lang. Walaupun di penjara, dia tetap mengingat jemaat. E maka, amin gia la petala-tala, ituliskenna surat enda man jemaat i Efesus. Jemaat i Efesus tupung si e, e maka konteksna, ya, kalak enda rusur-rusur denga menyembah berhala-berhala, Dewi Artemis, ntah pe Dewi Kesuburan, janah pe ia tunduk kepada kekaisaran. E maka guna menggembalakan, jaga kiniteken jemaat, Paulus menuliskan bahasa yang begitu indah nandangi jemaat. Bali ras situasinta i bas paksa enda. Paulus ras perpulungen la petala-tala, la ia siidahen. Bali ras kita, la kita seidahen. Secara fisik kita sedang tidak bersama, tapi hati Paulus dan jemaatnya terpaut, terkoneksi, nyambung. Kai si nyambungkenca? Emkap keleng ate, ya, keleng ate, pertoton, kata Dibata. Persekutuan secara fisik bisa saja banyak gangguan, banyak hambatan, tapi kinitekenta e jadi pengiketta, ya, pengiketta kita kerina kalak si erkiniteken. E maka, kekelengen Tuhan, i bas perikop, ya, kerna pertoton Paulus enda, ibenakenna alu kata erkiteken. Erkiteken e adi bahasa Indonesiana karena itu. Atau erdandanken, ya, karena itu. Adi sisambungken ras perikop sebelumnya, enda harus nyambung, ya. Erdandanken perikop sebelumnya, bagaimana kira-kira, ya? Adi sinen kai judulna, emkap pemasu-masun Dibata arah Jesus Kristus. Jadi, erkiteken pemasu-masun Dibata arah Jesus Kristus, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan, ya, dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata. Erkiteken pasu-pasu Dibata kita, e maka kita erkiniteken janah pe keleng ateta kalak si deban. Bage me kira-kira urutenna. Karena Tuhan sudah pilih kita menjadi orang yang percaya, dan orang yang percaya tidak tidak cukup iman, tidak cukup erkiniteken saja, tapi kiniteken e harus teridah buahna, kai buahna, emkap keleng ate. Kekelengen Tuhan, i bas masa-masa sulit enda, mari saling menunjukkan keleng ate. Adi lit dua bas kita lit si idah temanta la lit, bereken seperempat, adi lang setengah, adi la sada. Saling menunjukkan keleng ate. Janah isehken Paulus pe, dia bersyukur mendengar bahwa jemaat sudah mengenal Kristus. E maka ertoto ia man Dibata, ngataken bujur ia man Tuhan. Ipesehna pengataken bujurna man Tuhan arah pertotonna. Janah yang diminta oleh Paulus, labo gelah jemaat Efesus jadi jemaat yang kaya, jemaat yang sejahtera, jemaat yang, tidak, tidak. Yang sifatnya duniawi lah. Menarik i bas totona, ipindona pertama sekali adalah kesah kepentaren. Sama seperti Salomo yang meminta hikmat. La ipindona sesuatu yang bersifat lahiriah. Tapi pindona, Tuhan, bereken kesah kepentaren man perpulungen Efesus. Ibarat kapal ndai kekelengen Tuhan. Kesah kepentaren enda e me jangkar. Jangkar yang membuat kapal tetap pada posisinya walaupun ombak, ya, menghantamnya. Di masa-masa kita sekarang ini, ya, jangkar kita adalah kesah Dibata, kesah Tuhan, Roh Kudus. Em si erbahanca kita tetap paguh erpengarapen. Oke, hari ini binaganku lanai lako sebab piga enggo melino. Ya, kami si ku juma pe enggo mesera kap kami ndayakenca sebab murah kerinana. Kami si ku kantor pe enggo mesera ndatken proyek dan lain sebagainya karena harus bekerja, ruang gerak kami terbatas. Kita kerina lagi kesulitan. Dan kita butuh jangkar di tengah gelombang yang begitu menakutkan ini. Sebab adi lanai lit jangkar, lanai lit pengarapen. Putus asa kita kerina, lanai kita erkiniteken man Tuhan. E maka enggo, lanai enggo kari corona banca kita mate, tapi kebiarenta, kekhawatiran kita, dan hal-hal negatif lainnya. E maka kekelengen Tuhan, masuk akal ya, yang diminta oleh Rasul Paulus pertama kali adalah kesah kepentaren. Ini yang membuat jalan umatmu tetap lurus, bagaimana kira-kira? Roh Kudus akan memimpin perjalanan kita. Si teh apai si payo, apai si lang, apai si harus kami hindari, apa yang harus kami lalui. Janah petangkas Dibata min dirina nandangi perpulungen. Supaya kita melihat kemuliaan Tuhan. Siidah uga Dibata e selalu menyelamatkan kita, selalu memberikan yang terbaik bagi kita. Janah pe nina Paulus, talangi min pusuh peraten umat, jemaat, ya, perpulungen. Gelah ngasup ngidah kuasa ras kemulian Dibata si ganjangen asa kerina kuasa pangkat i pertibi enda. Kekelengen Tuhan, tupung si e, kalak Epesus ndai ning kami masih percaya ya, ada percaya terhadap berhala-berhala ras tunduk kepada kekaisaran tupung si e. E maka nina Paulus, percaya kepada Tuhan, karena Tuhan akan memberikan yang terbaik bagimu, dan buka, pindona man Tuhan, bukaken min pusuh peraten jemaat, gelah tehna Tuhan. Gelah iangkaina min, ya, bahwa tidak ada kuasa yang lebih besar daripada kuasa Tuhan. Pangkat si lit i pertibi enda si terbelasken denga ia datasen asas. E maka kekelengen Tuhan, wari enda kita iajuk guna introspeksi diri, ya, bahwa kita manusia labo kepeken lit dalanta guna menyombongkan diri. La lit dalanta guna menyombongkan diri. Kita hanya debu dan tanah di hadapan Tuhan. Perban lias atena, pilihna ka kita, berena kemurahan hatinya. Itulah yang membuat kita berharga hingga saat ini. E maka, nande bapa turang ras senina, ipertegasna i bas ayat-ayat terakhir ikatakenna, hanya Yesus yang adalah kepala gereja. Dan kita enda kesatuan dari kula ni Kristus. E maka man Ia sajalah kita erpengarap. Man Tuhan saja kita mindo pergegeh. Ya. Ras kita kerina ring-ring, ring-ring i bas sada kula e, saling kita mendukung, saling menopang i bas totonta. Bagi temanta i bas paksa enda, notoken perpulungen, ertoto guna perpulungen. Ertoto guna perpulungen, lah, tentu enda maksudna labo serayan saja notoken jemaatna, tetapi kita kerina selaku kula ni Kristus saling menopang, saling menolong, saling mendoakan, saling memberikan penghiburan, saling bergandengan tangan, kompak kita. Kompak kita ngelakoken si mehuli. Ipeteguhi Tuhan pengarapenta, ipeteguhi Tuhan kinitekenta. Sebab Kesah Tuhan si njayang kegeluhenta. Si ngarak-ngarak kita tetap. E maka, adi enggo ka kari seh waktuna, lit pergumulen kegeluhenndu, ntah pe masa-masa sulit i bas kegeluhenndu, inget ka mulih bahwa tidak ada sesuatu yang terlalu besar jika aku bersama-sama dengan Tuhan. Apalagi ka aku punya teman-teman sepersekutuan. Sada sektor kami, sada PJJ kami, sada gereja kami. Kalak si erkiniteken saling kami mendoakan. E maka, amin gia i ja pe kam ringan i bas paksa enda, radu ras kita notoken gelah si mehulina si jadi i bas kegeluhenta, i bas kegeluhen temanta, janah i bas kegeluhen i tengah-tengah doni enda. Terpuji Tuhan. Amin. Ertoto kita. Enggo tangkas kata Tuhan nandangi kami, e maka Tuhan reh semangatna kami, sebab ieteh kami mbelin kal kepe kuasa Tuhan, si ngasup mereken pergegeh, ngasup ngangkatken kami i bas kerina persoalen kegeluhen kami, janah pe tetap mereken pengarapen si mbaru, si tep-tep wari ipelimbarui Tuhan nandangi kami kerinana. E maka, genduari Tuhan kami, man bandu saja kami erpengendes, man bandu saja kami tek, dingen man bandu saja iserahken kami kegeluhen kami, sebab tek kami maka Kam pasti mereken kiniulinndu nandangi kami kerina. Enda kami, Tuhan, ertoto kami, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus. Kekelengen Tuhan, mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina ingan ras kerina paksa i doni enda, nintalah dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi aras Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngenanami ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh paksana kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, erpalasken Kuan-kuanen 11 ayat 24 seh 25. Kata Dibata si jadi palas i bas nehken persembahen e mekap, lit kalak melumbar mere, tapi tambah-tambah kebayakenna. Lit kalak degil, tapi tambah-tambah kemusilenna. Melumbarlah mere, maka kam reh bayakna. Sampatilah kalak, maka kam pe isampatina. Tupung si seh, si endesken persembahen pengataken bujurta, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 171, siendeken kari ayat sada seperluna. Genduari mari ras kita ertoto i bas pertoton sapata, bage ka pe ras pertoton persembahenta. Ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku lebe-lebeNdu Bapa. Ja Tuhan, igejapken kami denga ka lias dingen keleng ateNdu, si nemani kami kerina ngawan-ngawan ni perpulungen Tuhan. Seh maka i bas paksa enda pe, ngasup denga ka kami lako ras pulung i tengah-tengah jabu ngawan ni perpulungenNdu, guna lako ras ngelakoken kebaktin pekan doa i bas berngi si peteluken enda. Ertoto ka pe kami kerna persembahen kami, o Bapa, isikin kami enda, o Tuhan, maka lit gegeh kengasupen bas kami guna lako mere man baNdu. Igejapken kami pe Bapa kerina kiniliten si lit i bas kami, subuk kesehaten, buaten geluh, kiniersadan arih i tengah-tengah jabu kengasupen guna ngelakoken kerina pendahin enda rehna i bas Kam nari. Sada bagin pasu-pasu pemereNdu e, o Bapa, iendesken kami ka jadi sada persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Pasu-pasu dingen iajarindu pe gerejaNdu, gelah banci ka reh e guna nampati pelayanen-pelayanen gerejaNdu i tengah-tengah doni enda. Si tading i bas kami pe Tuhan, pasu-pasuNdu ka dingen iajarindu kami, gelah banci ka e ipakeken kami guna kinulin kegeluhen kami, erngasup-Na ka kami guna nehken persembahen pengataken bujur kami ku tengah-tengah gerejaNdu. Ertoto ka pe kami nandangi pemimpin gereja kami, mulai pemimpin bas tingkat runggun, klasis bage ka pe seh ku moderamen. Kam si nambah-nambahken kesehaten, gegeh kengasupen, kepentaren man bana. I bas situasi bangsa ras negara kami, i bas paksa si genduari enda, o Bapa, itambah-tambahkenNdu hikmat kebijaksanaan nandangi pemimpin gereja kami, gelah kerina arah program-program si enggo iaturken gereja kami, arah e ka ertambah-tambahna kiniteken kami kerina ngawan-ngawan ni perpulungen Tuhan. Ertoto ka pe kami nandangi kerina pemimpin kami. Tek kami Bapa, pemimpin kami i tengah-tengah bangsa ras negara kami, e pilihenndu i tengah-tengah doni enda si jadi wakilndu. La terligen matandu, o Tuhan, situasi bangsa ras negara kami bas paksa si gundari. Arah dekna pandemi virus corona, sada perbeben, sada pergumulen si cukup berat nandangi bangsa ras negara kami. E maka itambah-tambahkenNdu kesehaten, gegeh, kengasupen nandangi pemimpin kami. Itambah-tambahkenNdu kepentaren, gelah alu bage Bapa, arah program-program si enggo ilahirkenna, arah e mbabai pedas kami ndarat i bas persoalen ntah pe pergumulen si ihadapi bangsa ras negara kami. Ertoto ka pe kami nandangi kerina jabu-jabu ngawan ni perpulungenNdu i tengah-tengah runggun enda. La terligen matandu, perpulungenNdu pe seh i bas paksa enda, lenga ka banci pulung i tengah-tengah rumah pertotonNdu lako ras kerina ngawan-ngawan ni perpulungen Tuhan, arah letna pergumulen si lit ihadapi bangsa ras negara kami. Tapi tek kami, arah pengarak-ngarak Tuhan, jabu-jabu ngawan ni perpulungen Tuhan pe lit sehat ras mejuah-juah i tengah-tengah runggun enda. Pasu-pasuNdu kerina pendahinna, pasu-pasuNdu kesehatenna, pasu-pasu anak-anak si enggo ipilihkenNdu ku tengah-tengah jabu ngawan ni perpulungen Tuhan. Bahan Bapa, jabu-jabu ngawan ni perpulungenNdu pe banci e jadi saksiNdu i tengah-tengah doni enda, dingen arah jabu-jabu ngawan ni perpulungenNdu pe banci terpuji dingen termulia gelar Tuhan. Kerna ingan kami pulung i bas wari si pepagi pe, iendesken kami ku bas tan keleng ateNdu, dingen peratenNdulah jadi ku tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Bapa, perpadanen manusia kempak Dibata. Tetapkenlah ukurndu ertoto man Dibata, sebab Dibata megiken pertoton kalak si alu tutus dingen bujur erlebuh man baNa. Marilah ertoto kita bagi si niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mari sialoken pasu-pasu idur Dibata nari. Berkatlah dingen bengketilah kegeluhenta. Ersaksilah kita man doni enda kerna Dibata ulu pengarapenta. Guna jadi gegehta, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita, itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin.